Ajude hoa. Wago de bu zigudama zashizaji jude bemugama jugwabi. Amuti huaquanya. Chuzapu kulukwa miani pu miama. Shuse niama bu. Ruyema zashizaji jude mu bemugafulango. Wago de kugwa. Duini u sales. Lonats mamute. Shuse niama pula guano. Shiduama zanya. Duini u bema selbu. Bialiama. Duini u selbu. Lonats do mapalama. Tumia shivoni pula guamangalo. Shuse niama yiju amya ju tuamangalo. Nyani moamanya. Iron se niama vuni pulama shuse niama ngalo. Iron se malote. Duini u kugwa. Hemoglobin protein niama vuni. Oxygen. Mihi se tengami lonats jiruma palamangalo. Folate B vitamin B12 niamangami. Godu kukwabi. Duini u cells bu. Lonats dolats mapalamangalo. Gomabudu iron se B vitamin B. Amya zwama zashuzajide zaganaka Choza tirokwa. Tinyulukwa iron se te. Tihyang watsakwabi. Niha milligram kwatsu rutamangalo. Iron se lugama netsu zabalama limatsu. Iron se amya zwama zashuzaji pudengami zaga balamangalo. Golonyi alishi zatudi zaganela betenya. Ni chama wupya. Ni chama wupya bukwa iron se amya zwamangalo. Tumabunya. Nawu nasuche. Gailan. Wupya ku. Anu. Ganyobu ngalo. Zaidishunya. Hwa aya hwabi hwa. Hwa aya hwabi hwanya. Iron se amya zwamangalo. Anyihwa aruhwa. Shihwa chihwa bukwa ngaimi iron se amya zwamangalo. Zaidishunya. Yija kwa diama zashi. Yija kwa diama zashi bu ngama. Gamagao. Gongao. Watapu bunya iron se amya zwamangalo. Ngwaimi zwamangalo. Duna ngwa selmu ngwa. Kakati ngwa bukwa ngaimi. Iron se amya zwamangalo. Iron se myama zashuzaji zaidishunya. Anu yishiji. Anu yishiji bukwa iron se amya zwamangalo. Hwa maza subu bugu myani zwamangalo. Zaidishunya. Yikuzi guama yishu yisubu. Yikuzi guama yishu yisubu ngaimi. Iron se amya zwamangalo. Apushu. Dihoshu. Mimi sivi bema habavi bungalo. Zaitukwa fatadu zitadu bunya. Iron se myama zadude. Iron se jiru chiramade katagama. Zadu bubitiwa mazane mangalo. Iron se jiru chiramade katama zadu bunya. Coffee. Lepayi. Zanya lepato. Calcium amya zwama zadu bungalo. Tumanya shise niyama buga riyama zadu bujude bemuka fulamali ngalo. Nana sekitama yizanyizafu ajide akashamuwa.